В эти дни весь мусульманский мир отмечает день рождения пророка Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует. Он приходится на 12-й день третьего месяца лунного календаря. Это один из самых почитаемых месяцев в исламе. Мусульмане традиционно совершают молитву, раздают милостыню нуждающимся, а 2 декабря в 10 часов в центральной мечети Назрани состоится Мехк-Мовлад. В мероприятии сможет принять участие каждый желающий и присоединиться к богоугодному делу. Хьатӏабена болаш бола бутт, Даьла Элча шийна чу баьха хинна болаш бола, сий долаш бола РабиӀул-Аввал бутт ба. ТӀаккха вай мехка цӀерагӀа хӀанз хьатӀадоагӀаш долча шоатта дийнахьа, 2 декабрь хул-кх из, вай мехка цӀерагӀа доккхача маьждиге Назране вай мохк тӀабехаш, Даьла Элча хеставергволаш, сагӀа лургдолаш, мовлид дешаргдолаш моттиг я. Цудухьа вай мехкархошка со кхайкарал де чам болаш вар-кх, тӀабувла, цига сагӀа кхийта, Даьла Элчан лерхӀама дакъа лаца, иштта моттиг йолга вай нахага, вай къаман нахага дӀаахийташ, масса болча вирде болаш бола нах кхайкарал деш моттиг я, аьттув бар хьадувла, сагӀа кхета, вӀаший бӀаргагур, вӀаший зерат дар, вӀаший салам доаржадар, Элча хьоахавар, Элча хоаставар моттиг хургйолаш йола моттиг я вай.